Ахура Мяхӏячкъала. Ассаламу алейкум, ичв гьаму вахтан хайир ибши, радио хъипи-хъури гьюрматлу юлдушар. Гьамус эфирри Дагъустан радиойин табасаран чӏалнинни вуйи эхиримжи хабрар аъ. Студияйин пультдихъ Минаханум Мамаева, микрофондихъ айир узу Гьасамуддин Амиралиев вуза. Майдин мазнин 6 йикъан МЧС-дин хусуси самолётдиди ЦӀунтӀа райондихъ абхьи авария гъагъизи нарахьи кьвер бицӀи шубар Москвайин клиникайиз хьади гъушну. КӀваин апӀурача, кудубши гьафтайин гьербе йикъан 16 пассажирар айи микроавтобус ягъал ичӀаз абхьний. Мижир кас кечмиш хахьний, гьадарарикан хьур бицӀидар вуй. Гьациб авария кудубши гьафтайин жуьмя йикъан Ахты райондир абхьний. Душа ягъал ичӀаз «Патриот» кӀуру УАЗ маркайин автомашин абхьний. Дум машинди мектебдин директор, муаллим ва шубур выпускникади гъахьну. Директорна муаллим йифин кечмиш хахьний. Саппи бедбахтвал 24 июнди ЦӀунтӀа райондихъ абхьний. Душа ичӀаз УАЗ маркайин микроавтобус абхьний. Натижайи мижир кас кечмиш хахьну, йирхьур кас больницайик китӀна, хъа кьверин кьисмат хъийин йигъаз мялумдар. Дуствалин хула Дагъустандин КВН-дин лигайин тамшир кӀули гъушну. Дербентдин, Дагъустандин «Огни», Хасавюрт шагьрарин ва меркездин заан урхпан заведенийин баяр шубари сап сагьнайин чпин номерар улупний. Думу серенжем Дагъустан Республикайин образованийин, илмарин ва жегьиларин политикайин министерствойин жегьиларин медениятдин центрин куьмекнини тешкил дапӀнайиб вуй. Саппи нубатнади сагьнайинна удучӀу Дербент шагьрин КВН-щикари Дербент шагьрин куьчир ацӀнайи чӀехи чӀугваликан ва Азербайжандин Буратинойикан вуйи зарафатари тамшириз лугьуз дуфнайи варизал аьлхъвез кӀаний. Хъа медакадемиядин КВН-щикарин вари зарафатар духтурарикан вуй. КВН-дин сезон ачмиш гъабдар Хасавюрт шагьрин «Разборная» кӀуру команда вуй. Вари командир «Приветствие» кӀуру талитари иштирак гьахьний ва жюрийи чан эхиримжи гаф гъабний. Дагъустан гьукуматдин технический университет ва Дагъустандин гьукуматдин университет ктарди имбудар гъярутуриз удучӀний. Расул Гьамзатовдин чӀунахъ айи Дагъустандин Милли библиотекайи Александр Сергеевич Пушкиндиз бахш дапӀнайи литературайин хяпахь кӀули гъубшну. Ци вари дуьньяйиз адлу вуйи урсарин шаир Александр Сергеевич Пушкин бабкан духьну 215 йис тамам шула. Му серенжемдиз библиотекайин гъуллугъчири республикайин варитӀан адлу литературоведариз ва писателариз теклиф дапӀнайи. Серенжемди Пушкиндин творчествойи Урусатдин ва дуьньяйин литературайиз фициб таъсир гъабнуш гъилигний. Гьацира зали мектебди урхурайи баяр шубари гъизигу Пушкиндин произведенийриз бахш дапӀнайи шикларин стенд тешкил дапӀнайи. Гьаму илихьнайи йигъари Къизляр районди мялум дапӀнайи КТО-йин вахт кудуб кӀуну. Республикайин МВД-йин пресс-гъуллугъуну учуз хабар тубси, гъуб ху спецоперацияйин натижайи къанунсуз яракьламиш духьнайи дестейиз дахил шулайи кьвер боевик йивну гъакӀну. КӀваин апӀурача, Къизляр районди террорриз къаршу вуйи режим кудубшу гьафтайин алдабхъуну гьербе йикъан лап гвачӀниндин вахтна шубуб гъула тӀапӀуб вуй. МВД-йин къуватарин дестейи Косякино, Кузнецовка ва Первокизлярская гъулари ахтармишар гъухьний. Думу районди гъахьи кичӀехпари къизилюртовский бандитарин дестейин кӀули айи 25 йис яш дубхьнайи Рамазан Мягьамедов йивну гъакӀну. Хъа дукӀнайи кьвер пирфужуш гьелелиг мялум духьнадар. Думу фужвуди гъахьнуш ахтармишар гъахура. Мяхӏячкъала шагьри шахматариан вуйи хизандин турнир кӀули гъубшну. Талитари шахматарин мектебариан вуйи варитӀан жегьил шахматистар иштирак гьахьний. Шахматар уйнамиш апӀуз тазади хъванайи тамашачийрилан кӀебгъуну кьвеппи разряд айидарин кудубкӀайиз кьану. Му жуьрин хизандин тамширин ад йислан йисаз артух шула. 8 йисайи Булатди сап четинвалра ктарди аьхоьрдаризра кади тӀуш тубру. Шахматарин мектебдиз думу 2 йис илихьна дуфнайир ву. Гьанму йигъламина думу бицӀир шагьри шулайи шахматарин вари гъинжагъари иштирак шулу. Булатди кӀура, узуз дуьньяйин чемпион хьуз кӀундузуз кӀури. Шахматариан вуйи хизандин турнирри 12 команда иштирак гьахьну. Думу командир шагьрин Карповдин ва Жакай Жакаевдин чӀунахъ айи кьвеб шахматарин мектебарин дар ву. Серенжемдин иштиракчийриндии бицӀидарихъди сапси, шахматарин турнирри гьадгъан багахлуйрикан сар аьхоьррира иштираквал дапӀну кӀунди. Гьаму шахматар уйнамиш апӀпан талит тешкил гъабур шагьрин шахматарин мектебдин биначи, вари халкьарин гроссмейстер Жакай Жакаев вуй. Дагъустандин гзаф вахтарин чемпионди гъи бицӀидариз шахматар уйнамиш апӀуз улупура. Финализ удучӀу командирри сар гъалибчи хьайиз шахматарин уйнамишар апӀиди. Хъа амма багьалу пешкешар шахматарри ужудар натижайир гъахьи гзаф кьадар баяр шубариз килигура. Эхиримжи хабрар тубну кудуб кӀунча.